Wel, croeso chi unwaith eto i'r gell. Mae'n fore braf a mae'n dda cael rhannu meddyliau eto efo chi. Un o'r pethau sydd wedi'n haro fi o'r newydd y dyddiau diwetha ydy fel mae'n synhwyren ni yn gallu procio'r cof. Da ni bobl sydd yn gweld, yn arogli, yn blasu, yn teimlo ac yn clywed. Ac ambell tro mae rhywbeth yn dod ar yn traws sy'n mynd â ni i fan gwahanol. Efallai yn plentyndod. Mae blodau'n ymddangos ar y coed dechrau Mai bob amser yn mynd â fi nôl i ddinas Prag pan ymweles i ar lle am y tro cyntaf. Y comunyddion oedd yn llywodraethu y pryd hynny a fi'n yn ceisio gweld Cristnogion yn ddirgel. Wedyn mae arogl lafant yn fynwy ni i ddyddiau Sul yn yr haf yn Aberystwyth pan o'n i'n blentyn. Mi fyddai dad wrth i ni gerdded trwy'r ardd yn pigo ryw frigen bach o lafant, rhoi o yn lapel i siaced ar y ffordd i'r capel. Ond y dyddiau diwetha, sŵn sydd wedi'n nghymryd ar daith ydy sŵn y dirtir dorchog, y coler dyf, sydd wedi bod yn glir iawn i'w glywed dros y dyddiau diwetha. Go brin y gellir ei galw'n gan ryw gyhwan ail ymadroddus a maen nhw'n llwyddo i godi'r felan arnau. Pam byddech chi? Maen nhw'n golomennol tlws yr olwg, olyden wir. Oedd yng ngwaelod gardd drws nesaf pan o'n i'n hogen oedd na goeden dal ac oedd na bar ohonyn nhw'n nythu yn y goeden bob blwyddyn. Ac mi fyddai sŵn ar ei anterth pan o'n i'n astudio ar gyfer lefel O a lefel A. Felly mae clywed nhw heddiw yn gwneud i mi feddwl fod yna rhywbeth ofnadwy'n hongian uwch ymhenni. Yr hen aroliadau yna, fyddai'n penderfynu beth fyddai fy nyfodol i. A fyddai'n ni'n cael mynd ymlaen i astudio'r pynciau o'n i am ei ddilyn. A fyddai'r llwybr i'r coleg yn agor i mi, neu a fyddwn ni'n gorfod meddwl am rhywbeth arall. Oedd o fel dydd y farn, pryd fyddai fy rhieni naill ai yn cael ei llenwi a balchder a llawenydd neu efallai yn teimlo siom o be o'n i wedi ei wneud. Oedd yr hen Private Fraser yn Dad's Army bob amser yn dod allan ar y madrodd, we're doomed, pan oedd perygl fod rhywbeth o'i le. A felly mae sŵn y tirturo torchog yn creu yr un awyrgylch yn y meddwl i. Mae yna rhywbeth yn dod, we're doomed. Tybed mewn blynyddoedd i ddod a fydd yna rhywbeth sy'n yn atgoffa ni o ddyddiau'r pandemig? O'n i ddim. Ond un o'r pethau sy'n yn gwneud ni'n bobl, nid yn beiriannau neu'n greaduriad di reswm, ydy'r gallu yma i deimlo llawenydd a thristwch, gobaith ac ofn. Ac efallai'n enwedig y gallu i deimlo cywilydd, euogrwydd, a rhywsut fod yna ganlyniadau i'r hyn da ni wedi wneud. Ac ar y llaw arall, i wybod am y rhyddhad o faddeuant. Nôl yng Ngardd Eden, da ni'n gweld yn rhieni cyntaf wedi iddynt fwyta o ffrwyth y pren na ddylent fod wedi brofi. Maen nhw'n cael rhyw deimladau dieithr yn dod i'w calonnau. Maen nhw'n teimlo cywilydd wrth edrych ar ei gilydd. Mae addan gwybod na nath o amddiffyn efa rhag twyll y sarff. A mae hithau yn gwybod i fod i wedi cael ei thwyllo ac arwain adda i'r un gofid. Ac yna wrth glywed sŵn yr arglwydd yn cerdded yn yr ardd gyda hwyr y dydd, daw ofn. Ie. Ac euogrwydd i'w profiad. Euogrwydd am ei bod nhw'n gwybod i bod nhw wedi cerdded allan o lwybr gorchymyn Duw. Ac ofn am ei bod nhw'n sylweddoli fod yna ganlyniadau i'r hyn roedden nhw wedi wneud. Cei fwyta'n rhydd o bob coeden yn yr ardd, medde Duw, ond ni chei fwyta o bren gwybodaeth da a drwg oherwydd y dydd o bwyteu ohono ef. Byddi'n sicr o farw. Ond, iddyn nhw gael ei alltudio o Baradwys, fe roddwyd iddyn nhw obaith o ddod nôl rhyw ddydd, o adennill Paradwys. Am fod Duw wedi deud wrth y sarff y byddai'n ahad i'r wraig byddai yn ysig o'i benna.
Dyna'r sôn cyntaf am waredwr yn y Beibl ynde. Y sôn cyntaf am waredwr yn hanes y byd. Yr un y soniodd Ioan amdano pan ysgrifennodd i ddinistrio gweithredoedd y diafol yr ymddangosodd mab Duw. A dyna'r hyn sy'n obaith i ni le. Da ni'n aml yn teimlo cywilydd am air da ni wedi ddeud, gweithred a gyflawnwyd, neu hyd yn oed cywilydd am y ffordd da ni wedi meddwl. Rhan o'n problem ni ydy nad ydyn ni ddim yn teimlo digon o gywilydd. Y cywilydd o wybod fod y pethau yma yn frad yn erbyn yn crewr ni. Ond pan da ni'n gwybod rhywbeth am hynny, y llawenydd di ben draw ydy fod yn crewr ni yn galw ni nôl at y fo'i hunan. Fod maddeuant llawn yn bosib drwy had o wraig, trwy o ein Duw sy'n tynnu ymaith bechodau'r byd. Mae yna ymadrodd proffedoliaeth Jeremia sy'n deud rhywbeth dofn iawn. O Duw trwy'r proffwyd yn sôn am osod trefn newydd ar gyfer ei berthynas o efo ni, cyfamod newydd. Ar pryd hynny mae Duw yn deud, maddeuaf iddynt ei drygioni, ac ni chofiaf eu pechodau byth mwy. Yn anodd i ni anghofio pethau dydy. Wel, y pethau da ni isio anghofio. Da ni'n gallu dewis anghofio yn aden. Fel y dydes i ar y dechrau, mae pob math o bethau'n procio'r cof. A po fwyaf da ni'n ceisio anghofio rhywbeth, mwyaf mae'n aros yn y cof. Ond mae Duw yn dweud bod o'n gallu dewis anghofio. A dyna'r antidot i bob ofn ac euogrwydd. Os ydy yn beia ni yn dod yn ôl ato ni ac yn procio yn calonau ni, yna da ni'n cael troi at Iesu. Da ni'n cael cofio fel y cymerodd o'n beia ni gyd i'r groes. A da ni'n gallu profi maddeuant a llawenydd yn y maddeuant hwnnw gan Dduw. Gadwch i ni weddio. Da ni yn dod at ti y bore mawr newydd o dad yn diolch i ti, dy fod ti'n Dduw trigarog a graslon. Ie, da ni'n gwybod bod ni wedi crwydro, a mae yna sawl peth weithiau'n codi'n yn cof ni sydd yn atgoffa ni. Mae rhai wedi crwydro ydy bob un ohono ni, fel defaid wedi crwydro i ffordd ei hunan. Ond o arglwydd, da ni'n diolch ti dy bod ti wedi'n caru ni, wedi trefnu ffordd yn ôl trwy Iesu Grist. A heddiw, gad ni gerdded dy lwybrau di fel y gydylen ni, ac os ydyn ni'n crwydro, helpa ni frysio nôl at y groes a phrofi'r llawenydd di ben draw o wybod o fod ti wedi maddau ni a dy fod ti'n gwenu arno ni trwy dy fab Iesu. Amen. Dan eich bendith.